persembahan terakhir. Tatkala ku dengar senandung ombak, justru yang ku dengar adalah suara seorang kekasih yang merindu di hati. Sebab persembahan terakhir Adam dan Hawa adalah mendeburkan ombak kasih di lautan cinta. Tatkala ku lihat segurat biang lala yang mengerjap seperti purnama malam, justru yang kulihat adalah sekupior madu dari wajah seorang kekasih. Sebab persembahan terakhir Yusuf dan Suleha adalah mengukir kedalaman laut dari hati nurani sang kekasih, sambil mengecupi darah dari luka pisau ciptaannya. Tatkala kusentuh umbun dan kabut, justru yang kusentuh adalah senyum yang menggulir dari bibir seorang kekasih. Sebab persembahan terakhir Qais dan Laila adalah menembangkan suara hatinya yang gundah dari kedalaman cintanya di dasar kerinduan di antara air mata. Karena kegelisahan dan penderitaan cintanya telah terkubur masa. Tatkala ku rasakan kesegaran sepoi, justru aku merasa bahwa engkaulah yang mengecup selembut bibirku. Sebab persembahan terakhir Romeo dan Juliet adalah mengeringkan darahnya saat bersumpah di tiang gantungan pun rasanya bergetar atas cinta. Bancawara, 13 September 2005.